Defnyddio prospect i roi gwybod am eich absenoldeb. Cyn i chi ddechrau, dylech sicrhau eich bod wedi ychwanegu eich cyfrif Google Coleg i'ch ffôn. Dangosir sut i wneud hynny mewn fideo arall. Ar gyfer Coleg Sir Gâr, cliciwch ar y ddolen neu sganiwch y cod QR. Ar gyfer Coleg Ceredigion, cliciwch ar y ddolen neu sganiwch y cod QR hwn. Tapiwch clic yma i fewn gofnodi gyda'ch cyfrif Google Coleg. Dewiswch eich cyfrif Google Coleg. Dewiswch un dyddiad neu dyddiadau lluosog, yna tapiwch Next. Os dewiswch chi absenol am ran o'r diwrnod, rhaid i chi ddewis amserau'r absenoldeb. Ar ôl i chi ddewis rheswm dros yr absenoldeb, yna gallwch chi lwytho tystiolaeth i fyny os ydyw gennych chi. Unwaith eich bod yn barod, cyflwynwch eich absenoldeb. Dangosir crynodeb o'ch absenoldeb ynghyd â'ch lefelau presenoldeb cyfredol. Wedi gorffen.